Wisa kentir ing maruta. Bila kau sedang berteduh di suatu tempat dengan sesekali mengunggah instastories atas bahagia yang selalu kau pamerkan, sampaikan salamku kepada seseorang di sebelahmu yang selalu kau banggakan. Malam gerimis sedang merintikan rindu di ingatanku, menuju waktu-waktu selepas maghrib saat aku masih rutin menjemputmu di depan gerbang, menyalami bapak kosan, menunggu kau keluar kamar, lalu kita berdua melaju di jalanan, sembari berdebat menu apa yang mau kita makan. Pertanyaanku masih sama, apa aku akan kau kenang sebagai kisah indah semasa kuliah, atau hanya sekedar pengisi sepi karena yang kau tunggu tidak pernah ada waktu? Masih membekas pola rindu penuh tanya di jendela tentang masa-masa itu. Semangat hari baru yang berdebar akan peralihan masa putih abu-abu. Kita yang dibekali keingintahuan tak terbatas, berjajar rapi di dalam gedung menatap panji-panji. Gebiar jenjang membuat kita seakan lebih tinggi, padahal tak lebih dari sejengkal kaki. Kesombongan yang kelak akan kita rayakan sebagai rasa malu yang begitu lucu saat reuni. Sumpah sakral untuk terus menjunjung tinggi nama alma mater yang kita ucap dengan berapi-api. Kita pun resmi menyandang status sebagai mahasiswa-mahasiswi. Canggung sudah tiada berarti. Tugas pertama ospek, orientasi studi dan pengenalan kampus, menuntutku untuk berkenalan sebanyak mungkin dengan semua orang yang kutemui. Ditemani embusan angin sejuk kota itu, aku melangkahkan kaki, menjabat tangan, mencatat identitas kawan baru yang akan mengisi hari-hariku di sini, termasuk mengisi ruang hatiku yang berusaha lepas dari rantai duka, yang kemudian menjelma sebagai biang lala berisi gemerlap masa yang terkenang setia. Markisa. Tuhan membawa pesonamu lewat celah barisan, menerpa sadarku yang kelelahan mendengar petua hidup dan cara bersosialisasi di lingkungan baru. Kau, embusan angin yang seketika mendinginkan situasi. Bentakan senior akan tetap terdengar merdu bila kau hadir berbaris di hadapanku. Ya, kau setahun di atasku yang buatku rela memaksa diri menjadi lebih dewasa agar pantas bersanding di sebelahmu. Perkenalan kita menjadi singkat di kompleks sekretariat mahasiswa, bangunan yang menjadi saksi kasih dalam kisah semasa kuliah. Saat itu, pagi masih berselimut embun dan matahari lebih dulu terbit di wajahmu. Kau bagian dari jurnalistik kampus yang gemar memburu berita dan merekam kejadian sebagai informasi yang aktual dan mendidik. Sementara aku memilih masuk ke unit kegiatan mahasiswa seni, yang sering dilabeli sebagai pemalas, tukang rusuh, dan pergaulan yang tidak mendidik. Entah itu label siapa yang mengawali dan bisa-bisanya disebarluaskan tanpa lebih dulu observasi. Kasihan para seniman berprestasi yang harus ikut menanggung asumsi. Bukankah sedari lahir kita berbeda dan itu yang membuat kita sama? Sayangnya, sayang itu tidak pernah ada. Kau masih menganggapku bocah yang bagimu membedakan lada dan ketumbar saja belum bisa. Rasaku kau anggap biasa, cintaku layu dan binasa. Baiklah, aku terima. Setidaknya kau pernah membuatku sejenak mampir di beranda indikosmu, membawakan markisa yang aku panen dari belakang rumahku. Perlahan rindu pun berubah masam, memecah diri menjadi partikel kecil berbalut serabut harap, mengubah suasana merah muda menjadi kuning cerah. Persis seperti isi markisa, kau yang kini jadi monumen peristiwa dalam sebuah tajuk berita utama saat aku mengenang kecutnya awal menjadi mahasiswa. Sore. Ada yang tiba-tiba memanggil di sela langkahku yang tengah mengendap lepas dari jenuh kuliah sore hari. Dalam senyum dia menyebut namaku, menebalkan senang di parasnya, mempersilahkan keringat melewati pelipisnya. Gegas dia menghampiriku dan bertanya tentang rasa atas apa yang aku lakukan kemarin lusa. Matanya berbinar, pupil matanya membesar.
Dia adalah kamu, satu dari sekian ratus manusia yang menjadi saksi awal hidupku di dunia panggung. Pentas monolog yang kuperankan itu membuatmu kagum dan membawamu ingin mengenalku lebih jauh. Tidak terasa obrolan kita melebur lembayung dan hatiku kian terhuyung. Kita pun bertukar nomor ponsel dengan dalih agar komunikasi lebih lancar. Padahal itu hanya modus agar kelak kita bisa saling menyebut masing-masing sebagai pacar. Tetapi kita lupa bahwa cinta adalah dua orang yang saling mengupayakan, bukan sekedar menyamankan. Tetapi mau untuk setia dan bertahan, walau bahagia tidak lagi bisa dirayakan. Anggap saja aku yang menyerah. Cintamu terlalu besar dan aku tak mampu mengimbanginya. Sebulan kita mencoba dengan kau yang selalu membiarkanku bebas dan tak menuntut apa-apa. Padahal aku juga manusia yang butuh diingatkan, bukan sempurna yang bisa selalu kau banggakan. Ternyata benar, perasaan tidak bisa dipaksakan. Aku tak pernah benar-benar bisa mencintaimu seperti kau tidak pernah benar-benar bisa melarangku. Kita berpisah dengan luka penuh koma, tangis yang tersimpan di mata sebagai tanda baca, muncul di setiap saat kita saling membaca kabar di hari-hari berikutnya. Pandangan yang menerka-nerka, persis seperti kalimat terakhir yang kau ucap di akhir pementasan yang pernah membuatmu terkesima. Aku curiga bahwa kecurigaanku pun selalu dicurigai. Sebelah. Kau datang dengan pertanyaan yang tak berkesudahan. Tugas, praktikum, hingga kegiatan UKM yang menyita waktu, semua kau tanyakan padaku. Aku tanggapi atas nama kaderisasi. Lambat laun, intensitas membuat semuanya melebihi ekspektasi. Setiap kedekatan selalu memiliki target tak berkesudahan, seperti inginmu memilikiku yang tak menginginkanmu. Kita berseberangan, namun berusaha untuk terus berdekatan. Kau mengikuti apa yang aku sukai, sementara cinta merintih mencoba mengingatkan bahwa perbedaan juga mampu membuat ketertarikan. Sore harinya meruntuhkan hujan dari matamu, cerah harap paling tegar, sekalipun dibelai lunglai mantap menjulang di hadapku. Pertemuan kesekian di warung makan favoritku akhirnya mengungkap sebuah keberanian. Kau menyatakan cinta di riuhnya sendok yang beradu dengan piring penuh bekas bumbu lauk dan sesap sedotan pada lenyap dahaga yang menyisakan es batu. Aku terhenyak, batinku berteriak. Semenjak hari itu, hidup hanya ruang hindar yang kita pijak untuk terus menghias jarak. Kilat. Pukulanmu keras sekali. Bola itu mendarat dengan debu memecah udara. Pertandingan voli siang itu pun berakhir dengan kemenangan telak atas timmu. Pipimu terangkat oleh bibir yang membentuk lesung. Senangmu mengalir hangat ke dadaku. Aku penasaran hanya dengan sekali temu. Aku mencoba temukanmu hanya dengan berbekal keterangan singkat, nama dan jurusanmu. Kutaruh namamu di kolom pencarian Facebook, ketemu. Aku menyapa dan kau membalas. Singkat dan memikat. Kita pun saling berkirim pesan dan langsung menjalin janji untuk sebuah kencan. Tak lama langsung kunyatakan perasaan sudikah kau menjadi pasangan. Kau terima walau nomor ponselku saja kau tak punya. Baru kali ini aku menemui cinta yang mengalir tanpa tanda tanya. Mendung pun telak mengikuti langkah dan pikiran kita. Kilatnya menyambar bergantian. Dari egoisku atau lewat tangisanmu. Ternyata ketertarikan tidak cukup untuk menopang sepasang. Suka hanya memancing duka, dan kita terjerembab di lubang yang tercipta dari semu awal jumpa. Gelap, sunyi, dan kita bernyanyi dengan iringan gema tetes tangis kita sendiri. Kemudian waktu mengubahku menjadi petualang jeruji, memerangkap sepi agar tak keluar batas, mendadani paras letih agar tetap terlihat pantas. Begitulah hari-hariku jalani silih berganti ke setiap hati, menjadi kawan cerita,
menyuguhkan tawa, membasmi kecewa. 7 tahun, 14 semester, kupijak setiap gang sempit dan aspal luas untuk menemanimu yang penuh keluh tanpa mengeluh. Disaksikan lampu jalan, aku singgahi ruang-ruang sepi mereka. Dari menjadi telinga yang menyerap cerita, betapa terganggu dia dengan teman sekelas yang sedang mendekatinya. Lalu mengucap berulang kali tidak akan pernah mau. Hingga suatu hari, kutemukan keduanya menjadi pasangan dengan dalih siapa bisa menolak perasaan. Atau menjadi mata melihat betapa tertariknya dia akan lelaki yang suka mendaki gunung dan menangkapkan mentari untuk kekasihnya. Namun beberapa hari setelahnya, kulihat dia berpacaran dengan lelaki yang belum pernah naik gunung sama sekali. Atau sekedar menjadi tubuh untuk disadari kepala yang kelelahan, diterpa badai haru kehilangan disertai sumpah serapah dan makian. Namun besoknya dia kembali ke pelukan mantan tanpa terima kasih yang dia ucapkan. Atau kira-kira semacam itu intinya. Tanpa lelah, aku menjadi ladang tempat mereka menanam perih, lalu menyiramnya dengan air mata disertai ingus-ingus nestapa, di pupuk sunyi, tumbuh menjulang dengan daun-daun harap yang subur. Bunga-bunga mulai mekar serupa bahagia di wajah mereka. Kumbang-kumbang memanen nektar di putiknya dan membawa pergi manisnya. Aku sendirian memungut batang-batang kering sisa kesedihan dan mengawetkan akar yang telanjur mereka tancapkan di jantungku. Kuawetkan dengan peluh, kubingkai dengan bilah bulu, kupajang di reruntuhan upaya yang masih enggan kukembalikan. Biar aku selesai meresapi sesal karena kebodohanku, melihat satu persatu genggaman lepas ke orang-orang yang lebih jelas. Denganku, mereka hanya menemukan kesenangan. Dengannya, mereka mendapat kepastian. Andai waktu itu aku tak mudah terbuai, pasti hidupku kini tak lagi berandai-andai. Memang, penyesalan selalu datang setelah semua terlewatkan. Aku hanya bisa berpesan, jaga baik-baik cintamu, sebab nanti saat sedih bertamu di hatimu lagi, kau tidak akan bisa kembali. Di hari itu aku sudah pergi, menjadi setia atau tetap jadi kawan sepi di lain dunia. Kini biarkan aku menebus dosa-dosaku sepanjang lalu, mengubah tabiat agar kelak tak jahat saat ada yang terpikat, sambil menghirup wangi angin dengan jutaan partikel menyayat yang berembus dari kabar bahagia kalian satu persatu. Maaf bila dahulu aku menyia-nyiakanmu. Terima kasih, sampai kapanpun kalian adalah padang bunga dengan semerbak harum yang selalu ku nanti, walau kesempatan itu hanya sekejap kemudian mati.